Who owns the crown? Anga muteka? Ka atye awot, pig wanga mol eh. Ooh, ineno ka awoto ki tyeni pig wanga. Gilwongo ni ngo? Gilwongo ni oromo. Oromo joni gingeyo nying wer from A to Z. So ka atye ka wot ineno pig wangi mol, eh gilwongo ni oromo. Iromo wero korase matidi? Ah, ko. Ah, it's okay. Okay, ba tye ladit wacu biwero ire. Wacito. Yape ni, I acakki par ma pire, i acakki mar ma pire lim calo cukari. O i kweyo dyere kenyo jami jabo dugo wa calo ir cere ki gari. Mogo dye mi cero yub cero bale. Ka onongo ngat ca no. Yes, kumeno. An aye apoyo wiye. Ada wa. Wer ma touching cwiny dano ni. Yes. Dongo adonga i wer. Odongo adonga i wer. An apwoyo matek pi cawawu. Alright. Apwoyo. Yes, watye ka wot anyim pwod watye i district me Gulu City ka ma watye ka penyo tam pa dano mapatpat ma lubbe ki bato pa Eddie Wizzy gin ki Pato ka ma gubi wacowa anga muteka who owns the crown i kumalo me Uganda en aye yub ma tye ka wot anyim. Ya ka o kong bot Ciso kany bene ka amote kong. Yes. Acak ki kwene? Acak ki malo, acak ki piny? Acak ki piny wai. Wek acak ki piny. Eh. Yes, itye nining? Atwo maber. Apwoyo. Apwoyo. Nyinga? Nyinga Sandra Akello. Sandra Akello. Sandra Akello, ah, watye ki luwer aryo enini ma tye i kora. Watye ki Eddie Wizzy gin ki Pato Lover Boy. Anga ma ingeyo tutwal i kin jo-ni? Angeyo gin aryo weng. Gin aryo weng ingeyogi? Aya, anga ma imaro tutwal i kin jo aryo-ni? Eddie Wizzy. Imaro Eddie Wizzy? Pingo imaro Eddie Wizzy? Amaro wene. Wene mene ma dong imaro nyo ka dong iwinyo ogudo cwinyi tutwal-li? Wene muwero um, muwero i kom nyako moni. Muwero i kom nyako moni? Obedo ka wacci ngo ni? Wiya owil i kom. Wiya owil oko. Wacci wene moni muwero i kom nyako moni. Ento Eddie Wizzy owero nyako madwong, owero wer madwong i kom nyako moni. Tye I imagine uh, wer acel enu. I am okay. Imagine iromo temone manok i? Ah, pe awer tutwal ba. Okay, manok mere. Imagine me and you together. Imagine, imagine having family together. Ah, an dong family dong ngeny. All right, uh, now tuko eno bibedo uh, pyem wer eno bibedo i Acholi Inn i nin dwe abiro kikome me dwe me abongwen. So, Fans aye obiyero anga muloyo. Yes, fans aye obiyero anga muloyo. So ka kare ne oromo, pe amito ikeng yub man. Myero ibin inen ni iyero Eddie Wizzy. Come on ba. Yes, so in bene imito Yeah, yeah. Eh, un bene wutye kany. Yes, ka acak kong kany ci dong abin boti. Eh, aha, itye nining? Atye maber. Apwoyo matek. Ber. Nyi? Blessing. Blessings. Watye ki lagum Blessing. Yes, uh, Blessing. I kin jo aryo eni nga ma ingeyo tutwal? Pato. Pato. Ingeyo wene? Angeyo mapol ata. Meno atika ma dong ogudo cwinyi. Wene ma pud owero kom kare-ni. Owero kom kare-ni? Ma were ni ngo ni? Pa dong bage. For you? For you? For you eni pa Eddie Wizzy ku? Uh, pa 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 uh, tamgi? Tamgi weng gitye me balo. Giweko cwinya kwer weko pe amiyo ngo kede kenyo. Dano weng odoko luwer. An dano tye luwer wek awaci. Now, uh, i nindo abiro walwongo me bedo i Acholi Inn ka ma yub man obibedo tye kunnu. Uh, un fans un aye wubiyero. I kin jo aryo eni-ni, itye ki lok mo ma iromo waco bot jo ma tye ka nenowa? Jo ma tye ka nenowa kany gilwongo ni ngo-ni? KT Power. Eh? KT Power. Watye i KT Power. KT Power ngo ma wun wutimo? Wacato solar, jami kom tangi ki dong electricals. Eh, man kwena tye me nono tin, tin kwena tye me nono, watye ka mino dano kwena me nono. Who owns the crown? Anga muteka? Ka min dano kwena me nono eh, en apwoyo matek. So amito iwacci boss kuwil ticket. Kuwil ticket ame bino ka neno joni. In ibi wilo. Wow! Yes, a omera tye nini? Atye maber. Nyi? Nyiya kilwongo ni Logi Miles. Logi Miles. Yeah. Logi Miles itye lawer? Atye lawer sam, atye lawer madit bene. Ada wai. Ki sampling wer ni kong Logi Miles. Kapela? Eh. Kapela mo keken. Kapela mo keken i kin weni ma inge ni dong a. This one logi miles one bit Eroka kibiyo calo zed bed steady Ini i kapsi ku bed steady Eroka kibiyo calo zed bed steady Ini i kapsi ku bed steady Kamule wee bed steady. An dong agamo ni ngo kenyo? Bed steady. Apoyo matek. Watye steady. Watye i dye Gulu City. Eh, watye i dye Gulu City ka ma yub madit obibedo iye i nino dwe abiro kikome. Bino i Acholi Inn ka ma nongo Eddie Wizzy karacel gin ki Pato Lover Boy obibedo i wi abam. Watye ka neno Ingeyo anga muteka i kumalo me Uganda i kit me wer? Lutino aryo-ni gupyem pi kare malac, ento i wangi wamite in fan ibin kunu iye. Yes, anga ma goyi tutwal i kin jo aryo-ni? Obedo Eddie Wizzy. Obedo Eddie Wizzy. Pingo ogoyi? Anongo wer maro jal kono owero pa jal. Wer mene ni? Nwoyo bot sodi nyweno wi sodi. Ah, winyo, winyo. En lakodi jo ma ka wer tye ka kok pe dong loko ba. Keto wer waci in di iwinye na mama in di iwiny wer nu an kono ka aloko ni aloko winy wer. Ma dong goyo aloyo obedo kwici kwici. Kwici kwici. Eh. Kwici kwici ti det kadi wa in weng ca okene ingeyo do. Apoyo matek, apoyo matek pi cawa wu. Otherwise warwate wan weng i Acholi eni nindo abiro. Siya. Yes, watye ka wot anyim pwod i district, watye i street me Gulu City ka ma watye ka nongo tam pa dano mapatpat ma lubbe pi uh, yub ma tye ka bino, yub madit i kumalo me Uganda. Of course, ma enoni uh, yub ma gilwongo ni Battle for the Champions, you know, who owns the crown, uh, Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. In aye ibimoko caden i nino enoni. Afoyo we. Yo, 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 yo. Atyeko still i Gulu City ka ma yub madit obibedo iye, yub me Battle for the Champion. Pa ma itye nini? Nyinga? Okelo Isaac. Anga? Okelo Isaac. Okelo Isaac. Ah, stage gilwongo ni ngo? Eh, Bus Park. Bus Park stage. Yeah. Bus Park Boda Boda stage. Boda Boda stage. Yes, en atye ki Okelo Isaac. Uh, Okelo Isaac. Ange ni ineno t-shirt ecako bunyo bene cut. Okay, ineno t-shirt ecako bunyo, inge ngo ma tye ka time. Yes, uh, Eddie Wizzy gin ki Pato Lava Boy gibedo ki pyem mo madit i nindwe abiro kikome i Acholi Inn. I kin oteka aryo eni itamo ni anga bedo cal Arsenal tye ka tuko ki Man U. Eh, itamo ni anga i kin jo aryo ni ma romo tingo gin-ni? Eddie Wizzy. Eddie Wizzy. Pingo itamo ni Eddie Wizzy? Anye goyo ma dead. Goyo ma dead. I kin i kin wene. I kin wer pa Eddie Wizzy, mene ma dong goyi det loyo ni? Ah, ma dong goyo det loyo aloya. Dwong dwong wa bela ano pol wer nye weng. Wer acel mo keken i kingi. Weng nono. Weng nono. Weng nono. Eni goyi full. Dead. Afoyo matek. Yes, nindo abiro bino imi cwak bot lutino eni ni i Acholi Inn donyo tye ciling alip pyeraryo keken. Wac ki lawoti. Afoyo matek. Warwatte i Acholi Inn. Yeah. Okay, watye ka wot anyim. Who owns the crown? Anga muteka?